Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün değişik bir projeyle karşınızdayız. Sabun süsleyeceğiz bugün sizlerle beraber. Öncelikle ben malzemelerimizi tanıtayım size. Kokulu sabun kullanıyorum. Özellikle bu sabunu çok kullanıyorum. Kokusundan çok hoşlanıyorum. Uzun zaman dolabınızda ya da banyonuzda dursa bile hiç kokusu gitmiyor. Bunu tercih ediyorum. Şekil ve ebat olarak da çok beğeniyorum. Süslendiğinde çok şık duruyor. Kadife kullanıyorum. Çift taraflı. Çingene kadifesi de deniyor buna. Çift taraflı esnek bir kadife. Hem bu tarafa çektiğinizde esneyecek hem de bu tarafa çektiğinizde esneyecek bir kadife. Bu kadife hem parlak oluyor. Çok şık görünüyor yaptığınız işlerde. Böyle bir güpür kullanıyorum. Çok hoşlanıyorum bundan. Çok güzel oluyor bununla yapılan işler. Ve piyasada da bununla ilgili çok şey görüyorum ben. O yüzden bunu çok tercih ediyorum. Kurdele de tercih ederken bu Krogren kurdeleyi tercih ediyorum. Krogren kurdele deniyor buna. Bu kalıbımız. Ben sabunumuza uygun olarak kalıp çıkardım. Şöyle sabunumuzu herhangi bir kartona, hatta karton satın almak zorunda bile değilsiniz. Hani çorap falan alıyoruz ya biz bayanlar. O çorapların içinde kartonlar çıkıyor. Ben onları kullanıyorum bu kalıpları çıkartırken. Sabunumu kağıdımın üstüne, kartonumun üstüne koydum. Yaklaşık 2 parmak olacak şekilde her tarafından aynı onun gibi oval bir şekilde çizip kendime bir kalıp hazırladım. Makasım var, broşum var. 6 katlı oya ip, yani naylon ip kullanıyorum. Çünkü çekeceğim ben bunu yaparken büzgü teli alıp. Kopmasını istemiyorum ipimin, o yüzden naylon ip kullanıyorum. Size de naylon ip kullanmanızı tavsiye ediyorum. Kenar süslemesinde de böyle çift taraflı inciler satılıyor. Bunlar da çok yerlerde kullanılabilen, dekoratif amaçlı üretilmiş ürünler. Çok seviyorum ve bunları çok güzel tamamladığına inanıyorum. O yüzden bunları kullanıyorum. Şimdi biz başlayalım bir taraftan sabunumuzu yapmaya. Kalıbımı kumaşıma tersinden yerleştiriyorum kadifeme. Mümkün olduğu kadar zaten hiç pay vermeden keseceğim. O yüzden mümkün olduğu kadar az israf ediyorum kumaşımı da bu işi yaparken. Neden kadife kullanıyorum? Ondan da bahsedeyim size. Kadife esnek bir kumaş olduğu için, özellikle çift taraflı esnek bu kadifeyi kullandığım için çok güzel şekil veriyor. Çok güzel kavruyor sabunu. Normal düz pamuklu bir kumaşta aynı etkiyi göremeyebilirsiniz. Ben kadifeyle kaplamaktan daha memnunum. Daha rahat çalışılıyor kadifeyle çalışılırken. O yüzden size de özellikle çingene kadifesi, yani çift tarafa esneyen parlak kadife kullanmanızı tavsiye ediyorum. Fiyat olarak biraz pahalı diğer kadifeden, tek taraflı esnek kadifeden biraz daha pahalı. Ama görüntü olarak kesinlikle çok daha iyi. Eğer mümkünse çift taraflı esnek kadife tercih ederseniz bu işte çok güzel olur. İğnemi daha önceden geçirmiştim naylon ipime. Kesiyorum. Düğüm atıyorum. Şu şekilde. Herhangi bir yerinden başlayabilirsiniz. Büzgü teli alıyorum. Büzgü teli almak demek bu şekilde dikmek demek. Böyle başlıyorum büzgü teli almaya. Bu şekilde başa kadar büzgü teli alacağız. Ben büzgü telimi alırken bu sabunları nerelerde kullanabileceğimize dair birkaç tüyo vermek istiyorum size. Banyolarınızda kullanabilirsiniz. Hatta birden fazla yapıp güzel bir kutunun ya da güzel bir sepetin içine yerleştirip banyonuzda güzel bir görüntü elde edebilirsiniz. Kokusu dediğim gibi çok güzel. Uzun sene kullansanız bile kokusu gitmiyor. Banyolarda mis gibi koku yapıyor. Çok hoş bir görüntü. Gelen misafirleriniz banyonuza girdiği zaman çok hoş bir görüntüyle karşılaşıyorlar. Başka nerede kullanabiliriz? Gardıroplarımızın içinde kullanabiliriz bu sabunları. Yine elbiselerimizi astığımız gardıroplarımızda güzel, hoş bir koku vermesi için kullanabiliriz. Ayrıca şimdi biliyorsunuz kına, düğün ve nişan hediyelikleri çok moda. Genel olarak herkes bu hediyelikleri yapıyor artık. Bu yerlerde de kullanmak için çok güzel bir hediyelik. Nişan hediyeliği olarak gelen misafirlerinize dağıtmak için yapabilirsiniz. Kınada gelen misafirlerinize dağıtmak için yapabilirsiniz. Kendi konseptinizi belirlersiniz. Mesela morsa mor kumaş kullanırsınız.
İşte üstünde ben bugün broş ve kurdele kullanacağım. Siz çiçek kullanabilirsiniz üstünde. Hazır çiçekler satılıyor. O çiçeklerden kullanabilirsiniz. Güzel, hoş bir hediyelik oluyor. Hatta nişan, düğün ve kınada dağıtacağınız zaman bir de etiket bastırıyorsunuz bunlara gelen misafirlerinize. Hem çiftlerin adı ve evlendikleri ya da nişanlandıkları tarih olmuş oluyor. Güzel bir hatıra oluyor. Onlar da evlerinde kullanabilecekleri hoş, güzel kokulu, güzel görüntü veren hoş bir hediyelik oluyor. Şimdi bu arada ben bunun büzgü elini başladığım noktaya kadar geldim. Düğüm attığım yere kadar. Şimdi sabunumu içine yerleştiriyorum. Bu şekilde. Ve ipimi çekiyorum. Yani büzgü yapıyorum. Şöyle. Naylon ip kullanmamdaki amaç bu. İstediğim kadar asılabiliyorum. Çünkü mümkün olduğu kadar sıkı çekmem gerekiyor ki şu büzgüler güzel olsun. Kadifenin de verdiği havayı görüyorsunuz. Kadife bu havayı veriyor. Çok güzel kavruyor. Bu da arka tarafı. Kalıbımız da çok uygun. Kalıp da çok önemli bu işi yaparken. Şimdi burayı dikeceğim ben. Sıkı sıkı tutuyorum ve dikiyorum. Zaten bu diktiğim yere birazdan kurdele silikonla yapıştıracağız. Hiç gözükmeyecek ama yine de sağlam bir şekilde dikmeye gayret gösterin. Ne kadar sağlam olursa o kadar güzel ve şık durur. Şimdi ben öncelikle güpür kullanmak istiyorum altına. Güpürümü şöyle ölçüyorum elimle. Üstüne koyarak yaklaşık şu kadar kullanacağım. Kestim. Tersine ve düzüne dikkat ediyorum. Bu şekilde hazır. Şimdi kurdelemi aldım. Krogren kurdelemi. Ondan da bunun üstüne bir ekstra parça yapacağım. Onu da şöyle yapıyorum. Şöyle göstereyim. Böyle aldım. Katladım. Bir daha katladım. Ve bundan biraz daha küçük olmasını istiyorum. İki kenarından yaklaşık 1'er santim daha küçük olmasını istiyorum. Bir daha çevirdim ve kesiyorum burayı. Şu şekilde. Şimdi bu kestiğim parçayı bu şekilde bu tarafa doğru katlayacağım. Şöyle. Üstüne broş yapıştıracağım için tam buradan dikebilirim. Ama eğer üstüne broş yapıştırmayacaksanız şu aradan dikmenizi tavsiye ediyorum. Biz üstüne broş yapıştıracağımız için ben tam ortadan dikiyorum. Böyle. Ve kesiyorum arkadan ipimi. Bu da hazır. Bunların ikisi de hazır. Şimdi bunların ikisini üst üste koyup yapıştıracağım. Onları yapıştırmadan evvel bu 2 sıralı inciyi nasıl yapıştırdığımı göstereyim sizlere. Silikonumuz ısındı. Şu şekilde alıyorum. Tam köşe. Zaten o kendini belli ediyor. Silikon sürüp bu şekilde yapıştırıyorum. Tekrar yavaş yavaş yapın. Hepsini birden yapmaya çalışmayın. Azıcık silikon sıkıp silikon sıktığınız yeri yapıştırarak ilerleyebilirsiniz. Çok kolay. Bu şekilde. Bakın. Çok şık oldu. Çok yakıştı sabunumuza. Şimdi sıra güpürlerimizde. Güpürlerimizi de yaparken tersine düzüne dikkat ediyoruz. Şöyle önce bunu dikmedim. Dikebilirsiniz de benim gibi arada tembellik yapıp yapıştırabilirsiniz de. Bu şekilde sabunun tam ortasına dikiş demin büzgü teli yaptığımız ve sabitlediğimiz noktaya yapıştırıyorum. Tekrar bolca silikon sıkıyorum. Buraya da bolca sıkıyorum. Ve hazırladığımız krogren kurdeleyi tam bu üste yapıştırıyoruz. Biraz daha kısa yapmıştık. Çünkü güpürün görünmesini istiyorum o yüzden. Ben böyle basit broşlar tercih ediyorum. Çok hoşuma gidiyor. Çok şık durduğunu düşünüyorum. Broş yapıştıracağız. İsterseniz ekstradan püskül de yapıştırabilirsiniz ama bence gerek yok. Bu tarz şeyler maliyeti arttırıyor. O yüzden en minimum ne kadar ucuza mal olursa bizim için
çok daha iyi olacağı için mümkün olduğu kadar malzemeyi bir çeşitte tutuyorum. Yani broş koyduysam püskül koymuyorum, püskül koyduysam broş koymuyorum. Her ikisini koymadıysam çiçek koyabiliyorum. Mümkün olduğu kadar ucuza mal etmeye çalışıyoruz çünkü bunları. Çok adetli yaptığımızda bayağı bir fiyat tutuyor çünkü bunlar. O yüzden tek malzeme kullanırsanız yani daha ekonomik olur sizin için. Ve bu şekilde sabunumuz bitti. Bu da buradan görünüşü. Yaptığımız bu çalışmayı beğendiyseniz eğer bizi Instagram sayfamızdan takip edin. Hobbyroom sayfamızın adı biliyorsunuz. Ve 3 arkadaşınızı etiketlemeyi unutmayın. Bu etiketleme sonucunda yapacağımız çekilişte bir şanslı izleyicimize bu sabunlardan birini hediye edeceğiz. Bizi takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.